Mae'r cwestiwn am gyfresu geometrig. A mae'r rhan A yn gofyn i ni esbonio pam mae swm i anfeidredd cyfres geometrig gyda cymhareb cyffredin r dim ond yn cydgyfeirio amser mae modulus r yn 1. Modulus r sef plus neu minus yn llai na 1. Hynny yw, mae e'n ffracsiwn llai na 1. Felly dyma y fformwla ar gyfer swm i n term, cyfres geometrig. Felly beth sy'n digwydd i r pan mae n yn mynd i anfeidredd? Os dyw r yn ffracsiwn, dychmygwch os dyw r yn hanner, mae hanner di sgwirio mynd yn cwarter, mae hanner wedi ciwbo mynd yn wythfed, ac yn y blaen mae'n mynd yn llai a llai. Meddylwch hyd yn oed os dyw r yn 8/9. Bydd r di sgwirio yn 64 dros 81, a bydd y top yn mynd yn fwy, ond bydd y gwylod yn mynd yn fwy yn gyflymach. Felly, os di n yn mynd i anfeidredd, bydd gyda ni bod r i'r pŵer n yn mynd at 0. Hyd yn oed os dyw r yn negatif, meddylwch bod r yn minus 1 hanner. Felly bydd r di sgwirio yn plus cwarter, bydd r di ciwbo yn minus 8fed, felly mae'n mynd nôl ymlaen plus a minus, ond mae'r gwylod yn dal yn mynd yn fwy a fwy a fwy. Felly ni'n rhannu rhif gyda rhif sy'n anferth ar y gwylod, felly mae r i'r pŵer n yn tueddu tuag at 0. Os dyw r yn ffracsiwn, plus neu minus. A wedyn ni, mae gyda ni y swm i anfeidredd wedyn, bydd e a 1 minus 0 rhannu dy 1 minus r sy'n dod at a dros 1 minus r. Felly mae'n cydgyfeirio i swm penodol, a dros 1 minus r. Ar gyfer b, term cyntaf dylunio geometrig fi yw 2, a'i gymhareb cyffredin yw r, felly ni'n llosi r gyda bob term lan at n. Hynny yw, term cyntaf stym r, ail term y 1r, trydydd term y 2r, r di sgwirio, ac yn y blaen, felly mae'r enfed term gyda r i'r pŵer n minus 1. Mae dilyniad arall w yn cael ei ffurfio drwy sgwario bob term yn fi. Felly ni angen sgwario bob un o'r rhain. Felly mae w yn mynd i fod yn 2 di sgwario yn 4, 2r di sgwario yn 4r di sgwario, 4r i'r pŵer 4, 4r i'r pŵer 6, lan tuag at 4, 2 di sgwario yn 4, r i'r pŵer n minus 1 yn mynd yn r i'r pŵer 2n minus 1. Hwna di sgwario ni'n llosi'r indexau. Dangoswch bod w hefyd yn ddilyniant geometrig. Wel, chi'n gallu gweld i fod yr term cynta'n 4, a ni'n llosi gyda r di sgwario bob term. Ond i wneud e'n ffurfiol, newn ni rhannu term yn uwch gyda term 1 yn llai. Felly, sy'n ni'n rhannu 4r sgwar gyda 4, dyn ni'n cael r sgwar. 4r pŵer 4 gyda 4r sgwar, dyn ni'n cael r sgwar. Yr enfed plus 1 term, felly'r enfed plus 1 term, bydde 2 i'r pŵer n. R i'r pŵer 2n. So 4r i'r pŵer 2n, bydde'r enfed plus 1 term, rhannu dy 4r i'r pŵer 2n minus 2. 4 yn canslo, r i'r pŵer 2n minus y gwylod, ni'n tynnu'r indexau, minus 2n a plus 2 wedyn, gadael ni dy r wedi sgwario. Felly mae term cyntaf da ni 4, a mae'r cymhareb cyffredin yn r di sgwario. Felly mae e'n ddilyniant geometrig. Wedyn mae'n dweud o wybod bod swm w i anfeidredd, tair gwaith gymaint a swm fi i anfeidredd. Darganfyddwch gwerth r.
Felly mae swm i anfeidredd W, tair gwaith swm i anfeidredd V. Felly yn W, dyma fformula swm i anfeidredd, 4 yw A dros 1 minus disgwarion, cymharu cyfredin ni, a wedyn ar gyfer swm i anfeidredd V, 2 yw'n A ni, a 1 minus yw'n cymharu cyfredin ni. Felly fi'n gallu, yn nawr ail drefnu hwn, mae 2 yn rhannu bob ochr, gad fi dy 2 o'r ochr yma, rhannu dy 3, lliosi gyda'r 1 minus r sgwr ochr arall, felly mae gyda fi y 2 ffracsiwn yma sy'n hafel iddi gilydd. Mae 2 ffordd gyda chi nawr gario ymlaen. Naill ai chi'n sylwi bod 1 minus r disgwario yn gwahaniaeth rhwng 2 sgwar sy'n 1 minus r, 1 plus r, a chi'n gallu gweld wedyn bod 1 minus r yn canslo top ar gwylod. Felly mae 2 dros 3 yn 1 plus r. Mynd ar un draw, felly r yn hafel i minus treian. 2 treiant yn 1 yn minus treian. Neu gallech chi bod chi ddim wedi sylwi bod hwnna'n gwahaniaeth rhwng 2 sgwar, gallech chi llosi y 2 ochr gyda 3 a wedyn gyda 1 minus r, felly 2 llosi'r 1 minus r a 3 llosi'r 1 minus r disgwario. Llosi mewn, y 2 minus 2r yn haflu 3 minus 3r y disgwario. Mae gyda fi hafaliad cwadrateg, felly casglu termau un ochr, 3r disgwario, minus 2r, mynd ar 3 draw, minus 3 plus 2 yn minus 1. Hwna'n ffactorio i roi i ni 3r plus 1 a r minus 1 yn haflu 0. Felly, naill r yn minus treian, neu r yn 1. Mae r yn 1 ddim yn mynd i fod yn ddyluniad geometreg. Mae e just, gwedwn ni bod r yn 1 yn V yma, bydde 2, 2, 2, 2, 2 gyda ni am byth. Felly, yn r ni angen yw minus treian. I C, ar ddechrau bob blwyddyn, mae dyn yn busoddi 5,000 mewn cyfrif cynilo sy'n ennill adlog ar gyfradd 300 y flwyddyn. Neis iawn. Mae'r llwg yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd pob blwyddyn. Darganfuddwch gyfanswm ei ganylion ar ddiwedd yr 20fed flwyddyn yn gywir i bint y gosaf. Felly, blwyddyn gynta, yn rhoi 5,000 mewn. Ddiwedd y flwyddyn, mae'n cael 300 yn fwy, felly yr 1 ar gyfer y 5,000 lliosi 300, 1.03 ar gyfer yr ail flwyddyn. Mae hwnna yn cael ei liosi dy 1.03 eto, plus yn rhoi mewn 5,000 arall, a mae hwnna'n cael ei liosi dy 1.03. Ac yn y blaen am 20 o flynyddoedd. Felly, mae gyda ni gyfres yma yna. Mae 5,000 yn cael ei osod mewn. Y flwyddyn gynta, mae e 1.03, 20 o weithiau am pob blwyddyn. Yr ail flwyddyn, mae'r 1.03 yna am 19 blwyddyn. Ac yn y blaen, nes y 2 blynedd ola, felly yn yr 2 blynedd, yna'r 5,000 mae'n gosod mewn am y 2 blynedd ola. Felly mae cyfres dyn ni fan hyn nawr. Os ydw i'n cymeryd y 5,000 mas, mae gyda fi ail drefnu nhw, 1.03, 1.03 disgwario, 1.03 cwb, ac yn y blaen 1.03 19 ac 1.03 i'r 20. Felly mae fe yn ei drefn o 1 i fyny. Mae hwn nawr yn swm i 20 term, a dyna'n fformula ni ar gyfer swm i 20 term. Felly 5,000 dy fi, a yw 1.03, 1 minus 1.03 i'r pŵer 20, a 1 minus 1.03 ar y gwylod. Felly mae'n 20 term ni, ni lan i 20 achos oedd yr 1.03 dyn ni ddechrau. Llos 1.03 arall yn neud yn sgwar ac yn y blaen. A mae hwnna'n dod
i tua 138,382 pint ar ôl 20 blwyddyn. Ac allwch chi weithio mas sawl un o'r 5,000 yma wedi'r gosod mewn i gael gweld beth oedd y llog, ond gofyn am cyfanswm y ganylion mae am. Os yn ni edrych nawr pam i ni cael yr fformwla yna ar gyfer swm cyfres geometreg. Dychmygwch bod x yn 0.3 sy'n ail ddweud hynna. Felly 0.33333 gyda ni. Os dwi'n llosi hwnna dy 10 i symud y degolyn un lle draw, a wedyn tynnu bant yr x gwreiddiol, felly chi'n gallu gweld bod bob pwynt, bob 3 ar ôl yr degolyn yn cael ei ganslo. Mae pob un o'r ein yn canslo. Felly os dwi'n tynnu'r ein bant, mae 9x dy fi yn 3. Mae pob un o'r lleill wedi ganslo. Felly mae x yn 3 nawfed sy'n treian. Felly x oedd 0.3 sy'n ail ddweud hynna. Recurring, os chi moyn. Yn hafel i dreian. Felly mae'n ffracsiwn treian 0.3 ac yn y blaen. Felly ni wedi dangos bod ni'n gallu ysgrifennu degolyn sy'n ail ddweud hynna'n fel ffracsiwn. Gallwn ni wneud yr un peth ar cyfres geometreg. Felly os yw swm ei n term yn a, wedyn wedyn ar y sgwar ac yn y blaen, lan tan ar y pŵer n minus i. A fi'n mynd i wneud fel wnaethon si yma, llosi gyda 10, ond fi'n mynd i llosi gyda Fi'n mynd i llosi gyda gymhareb cyffredin. A fi'n mynd i symud nhw draw un. Felly a llosi 1 yn mynd i fod yn llosi yn mynd i fod yn ar y sgwar. Y sgwar yn mynd yn y cwb, y cwb yn mynd yn y pedwar. Y pŵer n minus 2, llosi dy yn mynd yn y pŵer n minus 1. Y pŵer n minus 1 yn mynd yn y pŵer n. Felly tynnu'r ein wrth ei gilydd, so 1 Sn tynnu ar Sn yn haflu 0. Mae pob un o'r ein yn canslo ei gilydd. Lan nes bod fi yn tynnu ar y pŵer n. Felly fi wedi cael y term cynta, pob un arall yn 0, a wedyn minus y term ola ar y pŵer n. Hynny yw tynnu y pŵer n. Felly fi'n gallu rhannu hwnna, tynnu'r mas o'r ochr dde, 1 minus ar y pŵer n, rhannu dy 1 minus ar. Cofiwch, chi'n gallu ysgrifennu, chi'n gallu llosi top a gwylod y minus 1. Felly bydde i'r pŵer n minus 1, rhannu dy ar y minus 1 yn hafal i'w gilydd. Felly mae'r ddoi fformwla yna gyda chi. Ond os diw yn ffracsiwn, y llai na 1, a chi moyn mynd i anfeidredd, mae i'r pŵer n wedyn yn mynd yn 0. Felly mae'n fformwla ni yma yn mynd yn 1 minus 0, a llosi 1 minus 0 dros 1 minus r, sy'n gosod a dros 1 minus os ti yn ffracsiwn. Felly dyna sut mae'r fformulau yma wedi dod i fodolaeth.